Teiso vi we, Khrista za nu kenei se di vorkeba pete mu kitiekinu nu rüsuokeba peteko kelushüya we. Tsali hie nei sie di n rüsuozhie, hie nei sie di rüsuozhie kecü tsali hauha geizo puo mu zo keshüu Henry Van Dyke, America nu Yorkshires Mountainko kijüthuko zevi thorkecü, süko meho ba di puo hethor puo nu methor di zo keshü, geizo puo. Mu tsali haue kepelemia u kenei pesikecü tsali u keneitho puo kecü puya. Puotei zibu u dzü kezi chü kemezhie kemenga phikecü rei nyi thenu kesuo ze kese kecü tei hau haikecü nu. Rei vo u khie kijüthuko mehoshü, ketsa kameniepuoko meho di Ukepenuopfü thezielie khie. Ukepenuopfü kidepuo zivi shi kecü puo zivi mu puo kekuo kezha puo mhathoko u houpfü ba we, rei vo süko meho di Ukepenuopfü tshe khie. Nko keze di tsali khu 346, tsali khu 346, hie nei sie di rüsuozhie. Nko keze di kelituo mo. Tsali khu 42, tsali khu 42, A n vie Niepuu. Nko pete keze se thalie kelietuo mo. Kekhrie pastor mu kekhrie khrieko. Sister a kelakelieu za nunu kenei se nieko petsoshüyawe. Nieko a khrie mu a ngumezhie di a la cha keba zo monyü, u kenei teisozha kekreikecü peteko nu rei nieko a khrie di mha pie a tsüshükecüko, a süko sürei ngulie di a nei tse mu Ukepenuopfü thezie baya. A nieko kiwe nieko pezie ho kecü pu laya mo, lera Ukepenuopfü ki uko la n pezie ho Niepuu no uko nu chüshü di uko bu a khriekeshü la di, a nieko la kethezie pie Ukepenuopfü tsüya. Mu Ukepenuopfü bu japie thie mhatho peteko lishücie. Thie puotei hau nu ha, uko keze kehou la di kevi tei hanu ha, vor di kehou kepekro di chülie mo zo shierei, u kitikinunu kehou keba hanu ha, a bu rei nieko ze kepekrolie kevi tei hau khashü. Mu tsie uko Ukepenuopfü ki uko mezhie melotuo. Tsie u kehou la nu, a Ukepenuopfü ki kekhro theja chashütuo. Keba hieko Puo, hieko pevushü mu hieko se keba Kepenuopfü, hieko kethezie pie n tsüyawe. No hieko khrie ngumezhie di hieko rüguo se vor, teisozha kesau pie hieko tsülashüte, n pezie Niepuu. No teisozha khashüwe hieko hau se n za tshetuoya Puo pezie we. No hieko kejo vor ba pie hieko kecü kethezie puo hieko khrie shi. Jisu Khrista dzie kekuo süsü la hieko kethezie pie n tsüya. Hieko bu Jisu Khrista dzie nunu n nuonuotho chülieketa la no hieko kejo pie hieko tsüshü di, hieko süla n za tshewe. Ngumezhie di hieko kejo pie hieko tsücie, hieko chükezhü chülie motaya. Chü morei keviko chü, kele kemedoko nu kekrütakecü peteko la, no hieko mia puo chü kejo pie hieko tsücie. Mu thie theja kesa pie hieko tsükeshü se di hieko bu n za tsheliecie. N pezie we, Apuo, n pezie we. Hieko thie kepikhi kemhie di vor di n kerüsuo ki nunu pete keze kepekrolie kehoulie mota zo shierei, hieko ruopfü nunu thie hie kikru kepikecü peteko nu keze kehou di, puotei hau la kethezie pie n tsüya. Hieko kehou puorei n rüsuolie vi no hieko ze keba la, no ruopfü nunu hieko ze bayakecü la hieko süla kethezie pie n tsü mu thie rei hieko kekhro chüliecie. Hieko thie hieko kehou sedeliete mu no japie se hieko mhatho gei chüyakecüko la n pezie mu thie rei hieko khroshücie. Hieko kehou pie n dzie nu lashüya we Niepuu. Tsie hieko n ketshe tsali chü shierei, n die phrü kecüko nu shierei, hieko mezhie melokecü nu shierei Niepuu no hieko khruohishücie. Siro hieko thie teisozha hau la rei kethezie pie n tsüya Niepuu. Thie NBCC khriesarüko teisozha kecü hauha hako süko la n pezie we. Hieko nuonuoko UBC nu khriesarüko la rei kethezie pie n tsüya. Uko nei sie di n zapu chüshüyakecüko la n pezie, no japie uko tsüshücie. Hieko uko mhatho geinu theja, thenu kenei kekra ngulieya we, pezie Niepuu. No uko khruohishü, no mhaphro kevi pie uko kecüko se di, uko bu nu, kehou nu zapu kevimia chüshüliecie. Kitiekinu rei theja, thenu kenei se vor kikru nu shüshücie. Mhasi kevi pie uko kecüko se di uko bu nunu, mha kezha chüpie, hie seyie hie rüna yie shükelie chüliecie. No uko khruohishücie, hieko kethezie pie n tsüya we. Niepuu siro hieko kehou hau la kethezie pie n tsü keba nu, hieko kehou nu pastorko rachülie shierei mu, puo dzeko shierei, uko nei sie di n zapu chüshüyakecüko, n die kesü keleko se vor di hieko pethashüyakecüko la n pezie. Thie mhie di Sunday nhie zo mo derei weekdaysko nu zo shierei uko n die kezapie hieko tsüshüshü di hieko bu nunu, süko geinu n die kesüko, mhapuoca kesüko silieyakecüko la n pezie we Niepuu, no uko khroshüyakecüko la kethezie pie n tsü di hieko bu nu theja ngulieyakecüko la Niepuu n za tshewe. Siro no thie japie se rachülie tsüshü, puo thie n die kezashüketuo nu no puo khroshücie. Hieko la kedipuo kesepie ba shi Niepuu, hieko bu thie süko sü rünyülie di, hieko kelhou nu n penuo sakolie, n kevi sakolie, n kekuo si sakelie tei puo chücie. Hieko bu rünyükeliemia zo monyü chü mu zekeliemia chüliecie. Hieko kethezie pie n tsüshüwe. Mha hako pete pie hieko nei di Jisu n ki kekho theja cha n za tshe di, Jisu za nu mha hako chashüwe. Amen. is getting hard. I heard you say it's overwhelming. I said I'd never be too far, and I meant that from the heart. I see the mountain getting high. I see it stacking up against you. I always said you were a fighter, but you've got your downs tonight. Oh, but if you can make it, you can make it through the night. I can promise that the sun is gonna rise. You wake up just a little bit stronger. So hold on just a little bit longer. 'Cause it don't matter where you come from. I know we can get through this. It might feel like it's been so long, but we keep on keeping on. It might feel like an uphill climb, always some kind of battle, but you got more than you on your side, and we gon' see the light. We gon' see the light. We gon' see the light. You and me, you and me. We gon' see the light. We gon' see. We gon' see the light. See the light. We gon' see the light. You and me, yeah, you and me. So go on and lift your hands up to where your help is coming from, and let your burdens, let 'em fade away. So go on and lift your hands up to where your help is coming from, and let your burdens, let 'em fade away. We gon' see. So go on and lift your hands up to where your help is coming from, and let your burdens, let 'em fade away. So go on and lift your hands up to where your help is coming from, and let your burdens, let 'em fade away. 'Cause it don't matter where you come from, I know we can get through this. You got more than you on your side, and we gon' see the light. We gon' see the light. I repent for moments I have spent recalling all the pains and failures of my past. I repent for dwelling on the things beyond my power to change, the chains that hold me fast. I will go on, the past I leave behind me. I gladly take His mercy and His love. He is joy, He is peace, He is strength and sweet release. I know He is and I am His. I will go on. I give up the bitterness and hate, the blaming men and fate for all my discontent, the guilt and pain I empty from my cup, so that God can fill me up with peace. peace and sweet content. And I will go on, my past I leave behind me. I gladly take His mercy and His love, His joy, His peace, His strength and sweet release. I know He is and I am His. I will go on, my past I leave behind me. I gladly take His mercy and His love, His joy, His peace, His strength and sweet release. I know He is and I am His. I will go on. Go on. Sie kralie mu pezieko mbe, nie japuo mhathoko la nie pezie, nie geinu theja ngulie we, Kepenuopfü bu ja phi vi nie tsüshükelieu chücie. Nie khriesarü baluo kecü nu, nie pelhoukeshüu rükralie, Pethakeshü 12:1. NBCC-e hau cadu donu Youth Week peba vorzhie mu July Sunday kerieu nhie Youth Sunday pie ba silieya. Uko süla tsiedo kecha tei hau nu NBCC Youth Sunday pemvü di khriesarüko la chakelie chülietuo. Geinu kechaca kropuo phrükezakelie chülietuo. Khriesarüko mia kekra thepe hau nu puo kere ze kesekezhü chü ba, ba hurei u shüphrü nu mu unemployment la idi. Kepenuopfü bu uko chathashülieketuo la chatuo, siro uko bu nu rei Kepenuopfü pfhü mu puo medo rüsa di lhouketuo la chatuo. Ca kenieu, u khriesarüko mia kekra rei chazou leshüphrü mu kam chü di ba, Kepenuopfü bu uko rüguoshüketuo la chatuo. Siro ca seu, ciethie November khrü Kingdom Search, isi di khriesarü kehou kezha puo kehouketuo rhü ba. Kepenuopfü medo ro puotei bu vi ba di kehou hau rei kehoulieketuo la keze chalienyü. Ca dieu, NBCC Youth Department la rei chakelie chülietuo. Uko NBCC Youth Secretary chükeba Reverend Viko Rhi mu puo ze kejiedo di mhachükebako la chakelie chülienyü. Siro NBCC khrükhro kehou peteko nu khriesarü kehou krüta chükebako mu tsüphrüko la rei chakelie chülietuo. Thecie NBCC Youth Department teicie 50 nyituo ba hau la rei chashünyü. Point rei kra za te mo kishi derei nko pete keze kenu rhie di hako la chakelie chülietuo me. Kepenuopfü n pezie we, no hieko bu nu zo shie, hieko khrie di nu hieko bu thie teisozha hau zo shie tsolie. Ba rei Niepuu hieko chathu do nu zo shie hieko bu NBCC Youth Week zo shierei peba vorlie mu tsiedo NBCC Youth Sunday hanu zo shierei Niepuu hieko bu teisozha ba puo do kevi hau rei tsokelie la kethezie kha n tsüya we. Hieko Niepuu tsiedo khriesarüko mia puo we kecü kelhou la zo shie kethezie kha n tsüya. Niepuu mu uko la cha pekrei la shiya we. No n theja kesa perüpie thie khriesarü chükeba peteko rei tsüshükelie chüliecie. Niepuu no hieko thie Niepuu khriesarü chükebako mia kekra puotei kere rei ze kese kecü chü ba we Niepuu, thepe hau ze di Niepuu shüphrü rei kedikewa süsü chü ba, siro mia kekra Niepuu paslie zo shierei kinuo kimhie la votuo shikecü süsü pepie re sekecü chü ba, mia kekra unemployment la rei kemezhiekecü chü ba we, sidi nu u kemerü jütuokecü cha mezhie, chükecü chü Niepuu no derei uko tsopfhü si ba no japie uko tsüshücie, uko bu uko tsopfhü thupfü n ki vorliecie, n pfhükelie chüliecie, Niepuu mha kekrei nu Niepuu tuoketa süsü chü hie, Niepuu uko bu nu sidi n pfhülie, n geinu kerüli ngulie, n geinu mhasi ngulie di n chatha metsi di uko bu lhoushükelie chüliecie. Siro uko thie Niepuu NBCC nu krüta chükeba Reverend Viko rhei mu puo ze di kecido di mhatsü kebako la rei cha pekreishüya, uko kelhou la n pezie, Niepuu no japie uko tsüshü mu uko seshükelie chülie. Siro NBCC khrükhro kehouki teu ba shi Niepuu no theja we kehou sünu Khrista krotho peteko tsüshükelie chüliecie. Mu Khrista rü ministry se keba Niepuu peteko krütamiako zo shi no tho jashükelie chülie mu hieko chathashü mhasi khapie uko tsü di, puotei hie kijü nu Niepuu uko kimhie di Niepuu uko reach out chütuo shikecü, kimhie di Niepuu hie keliekevi se di nu uko Niepuu die se uko ki kezalietuo shikecü Niepuu no keliekeviko khapie uko tsüshü mu uko chathashücie di n ki chaya we. Mu sükemhie di thie uko kehou nu zo shi Khrista rüko khapie n peleshüya. N ja we peteko tsüshükelie chülie mu, kere kere pete nu Niepuu uko bu mha pete nu n pelelie, n pfhülie, mu n khrie n rhukelie chüliecie. Jisu za nu. Amen. Uko va puo keze di pastor la rei chalie nyü ba puo ciedo Niepuu die se vor di nko ze kezashüta ba. Siro nko thie nu sede di End Times puotei thela tsa series puo chü sede zhie mu thekhrü kenie la hauha kepu votuo siro pastor ze di, pastor Nino mu pastor Visato nko kether di series hauha se voshüta ba süla ciedo nko keze di vo pastor la rei chalie siro End Time series hau pie bata keba program hau la rei siro di pushüta keba pastor Niu, pastor Visato mu pastor Nino di nko la di keze chalalie nu be. Niepuu uko ciedo zo shierei, puotei Niepuu kere ki ze di Niepuu uko bu puotei thela ze hako rei kepu morokesuo nunu rei khapie uko tsüshü End Time series hauha rei thie uko sedekelie chülie we Niepuu no japie thie pastor rei tsüshü di puo n die se vor di kezashüta keba nu zo shi no puo seshükelie chüliecie, no japie puo tsüshücie, Niepuu puo geinu, Niepuu no n theja kesa perpie uko tsüshü mu uko kele rei chü kemeyashü, uko kepele rei chü kethepfü lashükelie chüliecie siro puo ze di pastor Visato mu pastor Nino nko keze di kether di Niepuu series hako ha rei se voshüta ba no japie pie nko tsüshü, n anointing bu nu nko gei baliecie, no nko Niepuu preparation peteko mho jashücie, sidi Niepuu uko kehou bu nu zo shierei, n Khrista mo bu nu zo shie thie haki nu mevikelie süsü chülie, puotei thela tsa kimhiemhie shikecü mha kekreiko bu nu vor uko kepfü kebu ze chü kebako nu zo shie uko bu clarity süsü ngukelie chülie, puoca rei silie, Niepuu sidi uko bu ketho vajowa hiecie Niepuu no japie uko tsüshü mu, japie uko mia puo bu kecü tsüshü nu, uko mia puo bu kecü kelhou la rei kethezie khamshüya mu no Satan do phi chakha rei pete penyü pie uko therieshü mu, mha puo nu vo di program hau rei kedikewa süsü chüwa hiecie, siro uko bu hanu rei n die sisa nyü kecü Niepuu terhü kemerü rei chücie Niepuu hie khapie n pele kesashü di, hako la kethezie khamshü di mhako pete se harkelie Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. A ciedo a kinu nko pastor lesson medzi di ketho die phrüshütuo. Mathi thuthe 24 khusokhu 1 nunu 25 ketso. Mathi 24 khusokhu 1 nunu 25 ketso. Puotsü gei thupie cayieu, Jisu rüsuokiu kataketuo pukeshü. Siro Jisu rüsuokiu nunu par di tuotazhü tse, puoe pethakelieko puo ki vor di rüsuokiu nu kiko thashü puo kie. Sitse puo uko ki, Nieko mha hako pete ngu tha zo mo? A nieko ki pu thushütuo, hako pete vawa di ketsie puo bu rei kemho se pfü ba motatuo, sita. Thela teiki zasiko. Süsie puo vo Olive kijüthu gei ba ru pethakelieko pekhre puo ki vor di sie, Mha hako kedi kecü ki puo chüta mu kedipuo pie n kevor mu puotei thela keta zasiu chüshütuo shi hie, se hie ki pucie, sita. Sitse Jisu sie uko ki, Mia bu nieko sewa molieketuo la nie ki reilie, kekreilamonyü themia kekra a za se vor di, A Khristau zo we, idi themia kekra se zetatuo. Süki nieko terhü kechü dze, tsiu terhü dze diekrie si phituo, derei süla nie nu kemezhieta hie. Mha süko chü molie lho, derei süu thelau mo. Siro seyie puo seyie kekrei puo ze kegei mu kediko huoniehuo perhie sietuo, mu luki haki pekrie mu kiüki shütuo. Derei mha süko pete kemezhieketuo therieko zo. Kepechü vorketuo, siro mia bu nie tepie mia dzie nu shü di nie pechü mu dukhrituo, mu themia pete rei a za la nieko ngumechü sietuo. Süki mia kekra kepele khawatuo, mu huohuo tepie mia tsütuo, mu huoniehuo mechü tatuo. Siro siedzekesi ketijü kekra sier di themia kekra se ketsi zetatuo. Siro thezho kemo kraphiketa la mia kekra kekhrie meku miemie tatuo. Derei hie zo tha thela tsokelieu kelalietuo. Siro kijü pete nu zhapu puo chüshüketuo la, kedi dze dieliekevi hau bu pie seyie nieko petsoshütuo, sidi puotei thelau vortuo, kemezhie phiketuo. Süla niekoe Daniel siedzekesiu thiedzü pupie kezhü mha va perhu se zoketuo, kemechü chü zokecüu vor kemesa chüu nu ketha ngukelie ki. Süki Judia nu kebamia bu ta kijüthu gei votalie, mu kitsüle gei kebamia bu kinu nu mha chülietuo la kie hie, tsiu lie nu ketuo bu puo pfhenei chülietuo la vo hie. Süki nuoneipfü ketuoko mu u nuonuo nuyakecüko we kemezhie pie kedipfü chütie shi. Nieko ketau bu teisiki morei Sabat nhie molieketuo la chaliecie, kekreilamonyü kemezhiekecü süu re phi zotuo. Kijü chülie tse nunu vor tsie ketso sükemhie chü mo, mu sükemhie chü lalie lho. Siro teisozha süko chü pedzüshü kemo sie we miapuorei kelakelie ngulie lhecie. Derei kedakelieko la teisozha süko chü pedzüwatuo. Sükisü mia nieko ki, harie Khrista haki ba, morei puo luki ba, isi shierei pele hie. Kekreilamonyü Khrista ketijü mu siedzekesi ketijü sier ungo mhatho kezhako mu zasiko chüpie mia pie kedi chüliekevi sie, kedalieketako rei se ketsi zetatuokecü la. Harie, a pedzü perie nieko ki pushüwate ho. Tsüketso zo. Kepenuopfü bu japie puo die phrükeshüko mhodzü. Pezie. Jisu Khrista ukelakelieu za nu kenei se pete kelushüya. Tsiedo hakia kerüsuoki nu part lieketuoko siro staffko mu deaconko mia kro puo vor di keze, program hauha attend chü ba. Mu nieko kitiekinu kebako idi tsie petakeshü süha medzi di Niepuu rüsuo ba. Uko keze di Niepuu rüsuo laliekevi puotei hauha ngukelie la Kepenuopfü pezie we. Niepuu bu japie tsiedo kehouki nu vorkelieko shierei, kitiekinu nu puo rüsuokezhü, nie chü nie ba, nie rüve rüvü chüketuo nu, kechüki nu ba di morei nie kechü zhü nu zhü di, Niepuu keze kepelemia peteko ze di Niepuu rüsuo ba mo ki shi. Kepenuopfü uko rüsuo süsü meho ba we, uko rüsuo süsü bu puo mhodzü lieliekeshü chülie Niepuu bu jashücie. Teisozha hauha ze di, thie NBCC khriesarü teisozha süsü penyizhie mu uko tsiekinu uko la rei chaliete. Japie khriesarümia pete mu bau shierei u kehou nu khriesarümia pete tsüshüya we. Niepuu bu japie nie tsüshülie. Niepuu bu nie khroshü, puo ngukemezhie mhiu pie nie mehoshü, nie mimhi pie, nie ze se, nie bu kuokeliemia, chükhriekeliemia, puo theja kepfümia chü di lhou thienyü. Uko pastor, youth pastor Megozeno, pethakeshü nunu phrüshü a vor verse thela ki, verse haya hapie uko khriesarüko la phrüshünyü ba we. Mha thelau pete rünyüliete. Ukepenuopfü preilie, tsiu puo die khakeshüko chü zelie. Hau themia chü morokesuo mhatho peteu zo, isi. Here is the conclusion of the matter. Fear God and keep his commandments, for this is the whole duty of man. Ecclesiastes 12:13. U khriesarümia la tsücü phrüshüwe. U kehou nu kiya puo vorzhie süla süsü pie se kepesi sükelie chülietuo mu kiya hauha la Niepuu pezie bawe. Mrs. Mesuhele Ltu and late Vahe Ltu mu late Zeluhole Rote mu late Medosato Rote unie nuonie, Vikehienu mu Sezo Rote, unie kiya, July zha 7 nhie, July zha 7 nhie, Baroki di morei Cove nunu unie kiya chütuo zhie. Nie pete bu kiya hauha la cha ba, puoteiu la rei cha ba, mu bau shierei Dr. Sezo uko tsüphrü, Dr. Sezo mu puo zepfü Vikehienu, unie la cha bacie kecü se pesishüya. Puotei haiketa la uko kikru mia pete kie zo mote, derei kecha nu pete bu kekhoyashücie kecü sü pie se pesishüyawe. Mu Niepuu bu japie uko mhatho chütuo kezhü, tsücü mho gei süsükelie chü thienyü. Uko se chakelie kemhie, tsiedo nu sede di uko series puo tuo thekhrü hau mu vorkezhüu khrü nu keze kepu vokecü sikecü chüshünyüya. U khieu mu mhakikezhü puo chüzhü shi, mhakikezhü puo ngu ba shi. Bau shierei, voketa thekhrü 24 teicie kenie donu ngukeshü süko sü la nunu mha ketsokecü, bau shierei puotei thelatsa kimhie vortata idi mha süko sü ketso, mha süko sü dze phrükecü chüphrezhü. Mia pete rei uko puotei thela puo nu bate me, puotei thelau vor uko tso bate me idi ketsokecü chü ba. Bau shierei kepelemia donu sü ketso pekrathokecü chü batuo nhie. Mu sü ketso zhü sekecü puo we, legitimate question puo we. Mu legitimate question puo kecü la, it needs a legitimate answer. Kinhie puo Jisu Khrista la vorta? Puotei thela teiu nu kimhie ta, morei puotei thelau sü kijüki puo ga idi ketsokecü süha puotou se. Derei puotei thelau nu kimhie votata, how that will happen? Ketsokecü sü meyieko nhie. More important than when will that happen? Uko bu süsü leshünyü. Mu uko kepelemia la liro, kepelemia la liro, kinhie puo ta ikecüu ki, kimhie ta, what will happen? How will it happen? Uko la liro süha sünu thepfuko. Kekreilamonyü Ketholeshü nu uko süko sü mha kekra thukeshü dze uko sü ngukelie la. Süla, kepelemia chükecü nu, pemo di nu, mhaca mha la si mo, morei Ketholeshü nu pupie keba süko sü u thupie ba zo, derei puoca puo la si zo morei mha mo le ikecü nunu lhou baketau monyü. Kepelemia, kepele kitsa, mu kepele kitsa isü liro vor di puotei thela nu kimhie tatuo shikecü dzeko sü shierei, sütsa memiekelie, sütsa phichükelie chülie morosuo. Kiüdi ga, kekreilamonyü Paul-e Efesa 4:13 nu pukeshü, Khrista mo bu memia se sie di kepele nu puo chükelie, Jisu Khrista si kesiu nu shierei, mu sünu Khrista mhie miemiekelie, mu tsitsokelie nu, phichükecüu nu, morei kepelemia phichüu nu, uko bu silie morosuokecü, Paul-e süsü pu die. Süla Khrista phichü mhie di kepelemia rei phichülie morosuokecü sü vor di, puotei thela dze hako mu shierei, phichükelie, memiekelie, süsü rei pu ba. Süla uko thie, nu sede di series hau chütuo kezhüu nu, mhaca kenie meyie se. Kikecü puo la chü ba ga, morei kikecü puo la hau chütuo zhü ga. Puo liro, Kepenuopfü mharhü cie. Mu thesie vorketuo puo kele puo mharhü kikecü puo shi. Süko sü sisalieketuo la. Kijüue haidi puotei thela tsa va miemie vota zhie. Uko themia phichüta liro niaki kele tsa, sütsatie va vota zhie kecü sü puya die. History, kijüu shierei pete niaki kele tsa va vota zhie. Mu si vokezhüu nu, Kepenuopfü mharhü mu puo kele kikecü puo ga, uko süko sü sisalie nyü kecü la. Kenieu liro, puotei thela dze pushü liro, morei kepu liro, michietaya. Puotei thelau prei bataya. Ketholeshü phrüshü liro, puotei thelau preikecüu monyü, puotei thela hako pfhelie kelho chü. Jisu Khrista la kevor pfhelie kelho chü di, u nei phalie kelho chü di nu süu sü pfhe keba mese we. Tsiu va uko series chükeshü hau nunu, peteko bu, hieko die pushüketuoko shierei, mu kerünyümia pete bu, to get excited about the age to come. Jisu Khrista la vorketuo mu tsie sie kelhou lepie u nou mesakelie, süu sü chüliekenyü la cahie kenie süu we. Series chütuo kezhü hau nu. Uko series hau pie se, The best is yet to come. Isi nyü ba hieko. The best is yet to come. Cierei kevitho-u vorketuo baluo. Ituo nhie. Morei kevitho-u vor tso moluo. U mhodzütsa sikecü puo kevitho-u süu sü pfhe baluo. Sikecüu tuo. Mu süla, uko tsiedo ketsokecü, kezhatho, kerietho, süu sünunu kepushünyü bawe. Are we in the last days? Uko puotei thela puo nu bate me? Mu puotei thela nu zasi süko sü kikecü puo ga? Ikecü ketso di sede nyü bawe. Teicie 2000 voketa ki, pethakelieko Jisu ketsokecü hamhie tuo di puo ketso. Uko Mathi 24 verse 1 nu sü ngulie die. Uko kerüsuokiu nunu tuo par zhü, ru puoe puo siedziko ze di tuo par kezhü ki puo siedziko ki, rüsuoki hauha Herod kediu chüpie thedze chü zokeshü rüsuokiu pu bate. Mu süu sü kemerie, vipie kemeriekecü rüsuoki. Themia mhi ngu nu, mu bahurei, Judamia la liro u rüsuoki süu sü, Jerusalem nu rüsuoki sü, u kepele nu mha kemeyietho, puo ma keretho, mha kezhatho te, Jisue sie pukecü uko ki pu di, sitse pu uko ki, nieko mha hako pete ngu tha zo mo, rüsuoki magnificent temple-u thapie uko kie di, a nieko ki pu tuoshütuo, hako pete vawa di ketsie puo bu rei kemho se pfü ba motatuo. Sita, puoe pethakelieko ki süu sü pushü, ru pethakeliekoe puotei huo sie, no pukeba süu puoca kikecü puo ga, kizüki puo sitatuo ga, mu no la kevor puotei thela teiu nu kimhietatuo ga ikecü süu sü ketso die, uko süu verse kerei kiko ngulie. Throughout the ages, voketa teiko nu, sierei, mia kekra, puotei thela u süha predict chükecü, mia kekra süu sü chüwate cierei chüzhüya zo. Jisu Khrista kizüki puo la vor di shi, sürei teisozha sü nhie tuo, teicie süu nu tuo, idi chiekecü, mia kekra sikecü chü baya. Cie latest tuo liro, Americamia pastor puo, Kenton Beshore ikecü pastormia puoe pukecü, Jisu la vorketuo sü, teicie 2021, tsie thie Jisu vorketuo sü predict chü ba. Themia hauha, teicie 1988, 1988 cie, Jisu vorketuo süu sü predict chüshü. Derei, uko cierei hakia ba zo le. Süla sü Jisu 1988 cie vor mo mu sü. 2021 tsie thie vorketuo pukeba süu sürei, mha kipuo nu rei silie kenjü zo. Uko süu sürei kepushütuo we. Derei haidi nu, mia kekra, Jisu la vorketuo teiu chie zhüya. Derei mha kenie, mhaca kenie uko, metsü mecie di nu, hauha kepu vo morosuo ba. Puotei thela dze kepukecü nu, mhaca hanie ha metsü mecielie morosuo. UBC nu voryakecümia pete, mhaca hanie ha metsü mecielie morosuo. Puo ro kikecü puo ga. Nobody knows when Jesus will return. Not even Pastor Kenton Bishore. Not even me, or not even any other prophet or pastor or preacher. Nobody knows. Mia puorei, Jisu kizüki puo la vorta, puotei süsü si mo. Süla, Jisue pethakelieko ketsokeshü ki, puoteiu ketsokeshü ki, Jisue uko die kela di verse nu, uko süsü ngulie die. Mha hako kedi kechü ki puo chüta, mu kedipuo pie n kevor teiu tsiu, puotei thelaketa zasiu chüshütuo shi, se hie ki pucie, no kizüki puo vorta. A pukeshü pastor hauha mhie di, themia kekra Jisu kinhie puo vortuo shi, kizüki puo vortuo shi, sü si di nu puoteiu chiekecü chü ba. Derei Jisu puo thuo kikecü puo pu ga. Uko Mathi 24 tsiedo mehokeba thelatsa mehoshü liro, Jisue pukecü, teisozha sü puoca puo la vorketuo teisozhau pu ba. Teisozha sü mu bavüdo sü dze we a Puo rübei sie mia puorei, teigei dielieko rei, morei Nuou rei si mo, isi zo. Puoe pukecü a rei si mo, teigei dielieko rei si mo, a Puo rübei sikecü zo. Süla mia puorei Jisu kizüki puo la vortuo shi puoteiu chielieketuo, morei süsü si mo we. If you come across teachers, preachers, or so-called prophets predicting the time of the second coming, my simple advice to you is walk away from such teachings. Kepethamia, krütamia, Niepuu liethomia, Jisu Khrista sünhie la vortuo ikecü pu pethakecü, nie sikecü sita liro, a nieko tarholiekevi mu nieko tarhokecü süsü liro, sikecü kepetha nunu tuotaliecie. Sikecü kepetha nunu tataliecie. Jesus is coming soon is as far as we can go, especially with the when of his return. Jisu Khrista la vorketuo tei penuo thor bate ikecü, sü ketso rübei uko phieliekevi zo, sü ketso rübei puliekevi zo kecü la. Jisu kizüki puo vorta, Jisu la vorketuo tei penuo thor bate. That is as far as we can go. That is as far as preachers of the gospel can go. Anything more than that is heresy. Süzie paketa, situo nhie, süteiki tuo nhie, ikecü pukecü süe ketijü kepethate. Mia kro puo, uthuo kerhei teiu nu, Jisu vortuo nhie, sikecü rei pele mu sikecü rei pu baya. Silie cü we u nei setuo, mu ketholeshü rei pu zo. Mia kro puoe rhei ba di, Jisu la kevor teiu setuo. Derei sü uko generation nu motuota meciete. Ca kenieu, metsülie morosuokecü, ca kenieu liro kikecü puo ga, the certainty of Jesus' return. Jisu la vor tuo zoketuo, süha, si tuo zotuo ikecü certainty süha bu metsü morosuo. Jisu puothuo krus gei pfüketa mhodzü, puoe puo siedzeko ki puothuo süsü pushü mo me? A la a Puo ki vo di, thechü keseketuo la, nieko la thechü keseketuo la, a Puo ki votatuo. Mu sidi, a vo di thechü keselieta liro, a la vor di nieko zelie di, nieko bu a ze, a kebara batatuo. Puo puo ki vo di la vorketuo sü puo thuo pushütie Johan 14 nu. Mu Mhakechü 1:9, 11 tsü kitsa phrüshü liro, Jisu pethakelieko mhodzü nunu teigei puo rheila sieketa sie puo ascension, puo teigei khoketa teiu nu mia kenie süki sü tha di, themiako Jisu teigei khota zhükecü süsü ngu di u va petho pfü di sü meho ketha ki, puoe uko ki, Men of Galilee, Galil themiako, nieko kiüdi kimhu gei teigei meho tha zo ga? Jisu hau nieko nguketha Jisu hauha, puo kimhie di teigei khote shi, sümhie tuo di la tsur zotuo, idi pu die. The certainty of the return of Jesus Christ. Jisu Khrista la vorketuo hauha, kelakelie dzeu nu rhanya ki, kekhie mocü dze mo we. Jisu Khrista la vorketuo dze hauha we, Jisu Khrista puo kelakelie khakeshü, the plan of salvation, his plan of redemption nu, sünu sa we. Süla, miapuorei Jisu kizüki puo vortuo shi, teisozhau puotei süsü si mo. Puo rübei kesi zo, mu puo vorketuo süsü puo vor tuo zotuo we. Süla, Jisu vorketuo teiu si zo mo, si mo shierei, uko siliro uko puotei thelau nu bate me, idi ketsokecü ho kelatuo we. Zasi süko sü kimhiekecü zasi kropuo tuo shi ga. Jisue ketsokecü hauha kelakecü uko verse 5 nunu sedekeshü süsü ngulietuo. Tsiedo liro süla Jisu ketsokecü hau puo zasiko dze rübei kepukecü zotatuo, puo la vorketuo dze rei ba. Mathi 24 nu, derei uko süko sü kepu mo di süko sü pie se kenuo series nu puo la vorketuo dze kepukecü nunu kepu pedikecü sikecü chütuo. Jisu ketsokecü nu, puoca kenie nu kelakeshü. Ketsokecüu Jisu kelakeshü mhaca kenie nu ngulie. He mentions the events that will take place, indicating that his coming is near. But at the same time, he gives instructions, admonitions of how we need to respond when those events happen. Puo kimhie, puo vorkecü teiu nu, zasi kikecü kropuo ngu di shi, puo süsü pu. Derei süsü ze di nu, puoe pethakeshü, tarhokeshü, admonitions, u bu rholie morosuokecü die sikecü kropuo rei pushü. Mathi 24 mu sü, uko dieliekevi leshü kekrei Mark nu shierei, Luk nu shierei, uko hau thedze hauha ngulie die. Puotei thela nu kimhie tatakecü die, dieliekevi leshü kethuko pete thu. Mu uko accountsko phrü vokeshü ki a mha puo le kelie süsü liro hauha. Jisu la vorkecü teiu nu zasiko süha meyie. Derei zasiko ki rei, the admonitions, puoe pethakeshü, puoe silie nukecü u bu kimhie morosuo shi, idi pukeshü sütsatie mesiko keba, sikecü puo ngulie. The more I read these passages, including the parallel passages in Mark 13:21 and Luke 21, it seems to me that the weight of the message of the signs of the end of the age is not the signs per se, though they are important, but the weight is on the admonition and our response to the signs. Sünunu, zasi hakoha kepushünyü ba we kele süsü se di. Zasi kerieu ro kikecü puo ga, zasi kerieu liro kemeda mia sekecü, süsü kra mimia taketuo. Increased deception. Increased deception. Verse 4 mu 5 nu. Sitse Jisu sie uko ki, miapuorei bu nieko sewa molieketuo la, nie ki reilie. Isi die. Miapuorei bu nieko sewa molieketuo la, nie ki reilie. Verse 5 nu. Kekreilamonyü themia kekra a za se vor di, a Khristau zo we idi themia kekra se zetatuo. Verse 20, verse 11 nu rei ngukelie. Siro siedzekesi ketijü kekra sier di, themia kekra se ketsi zetatuo, deception. Verse 23 mu 24 nu rei ngulie. Süki sü mia nieko ki hare Khrista haki ba morei puo lu ki ba isi shierei pele hie. Kekreilamonyü ketijü Khrista mu siedzekesi ketijü sier u ngo mhatho kezhako mu zasiko chüpie mia pekie di chüliekevi sie, kedalieketako rei se ketsi zetatuo kecü la. Phrü bau shierei verse kerei, verse 4 mu 5 phrüshü liro, pethakelieko ketsokecü, zasi kikecü puo ga sü hieko ki pushücie idi ketsokecüu kelakecü nu, Jisue puo die par kerietho, pu kerietho kikecü puo ga menuoliecie. Watch out that no one deceives you, isi die. Watch out. Miapuorei bu nieko sewa molieketuo la, nie ki reiliecie. Jisu pethakelieko ketsokecüu kelakecü, puo die par pu kerietho puo liro, co menuoliecie. Nie ki reiliecie. Kikecü puo la ga, mia bu nieko sewa molieketuo la. Mia bu nieko sewa molieketuo la. Süu hamhie se ba. Kiüdi ga, kekreilamonyü, zasi, u ngo mhatho, süko sü pfhü, mu süko sü mengu rie tuota liro, siketamia u sewaliekevi, süu sü khoko bakecü la. Because whenever we look for signs and miracles, we become more susceptible to be deceived. Jisue süla warning pie se sede sede, mia bu nieko sewa hielo. Puotei thelau nu puo ca nu Jisu pukebau liro, u sewaliekevi, u se perü, u se rüsekecü teiu te. Kiüdi ga, kekreilamonyü themiakoe zasiko, u ngo mhathoko, sishie, sishie kecü süu sü pfhü pekrakecü, sikecü, mu süu mengu pekrakecü teiu vorketuo la. Mu Jisu pukebau liro, sikecü pfhü kraketamia serüko, süla nieko menuoliecie. Jisue puo pethakelieu ki süu sü pukethauko süu lelie vite. Sekecü, increased deception hanu kikecü puo ga. Deception kerieu liro, a Khristau we, claiming to be Christ ikecü. Mu süu nu kikecü puo pu ga, for many will come in my name. Mia kekra sidi, süu pu di, a Khristau we, morei a za se di, mia kekra, many, isi die. Sikecü partuo, and many will be deceived. Mu sidi mia kekra sewatuo ikecü pu die. Sikecü kekra tuote. Sikecü kekra rei sier satuo. Mu tsie rei a Khristau we kecü süu sü pu zokecü uko, metsümecie di pukecü süu sikecü a thuo zocü we si tuo moluo. Derei sikecü mia siertuo. Sikecü mia siertuo. Hayo puo pu sashünyü kecü, ca kekreiu nu, deception kenieu nu leketa mhodzü. Khrista, Christ, Greek mia die nu, mu Messiah ikecü Ibri mia die nu. Hanie ha kenienie the anointed one, puo cau liro. Kenhekelieu, kenhekelieu. Kenhekelie, anointed die süu sü, uko la rei mesi thor. Uko la rei meyie thor, Khrista rei kenhekelieu. Thie liethomia se kenhekeliemia idi u rhu, idi u pu kerükrie, mu u mhathou, u ministry-u, u role, süu sü le pekho seya die. Mu süu mhapuorei kekrü sekecü nu pu tha mo we. Derei menuo morosuokecü puo bate. Kenhekelie, süu sü, theza süu sü se di. Kenhekelie thau nu ba di. Kenheliete, süla we, u kele kemedo nunu, mhako pupie mia chathakecü. Mhako pupie mia tsü, idi mia chatha kekrükecü, sikecü nu batalie vi. A Khristau we idi pu zo molie vi. Derei this kind of subtle deception süu sü krütamia gei partalie vi. Süu deception kerieu we. Deception kenieu ro kikecü puo ga. Siedzekesi ketijü, false prophets. Verse 11 nu, sikecü kekra, many, izü se la zo. Many false prophets will appear and deceive many. Sikecü kekra siertuo, siedzekesi keti dzü, cie rei sier satuo, cie rei bata zo, mu sidi mia kekra sewatuo, mia ki thede puo sewa ba, cie rei mia se sa sierketuo süsü pu ba. Ketholeshü Keweu nu rei, uko problem kezha se kekra bakecü donu problem puo liro keti dzü, siedzekesi keti dzü süsü. Kediko leshüu nu rei ngulie, Isaia teiu nu rei süsü si zo, Jeremia teiu nu shierei, uko keti dzü siedzekesi sikecü sier. Ukoe, uko se kikecü puo pu ga, kemeda pu isi. Siedzekesi hakoha kemeda pu. Kethoko mo kemerü pu pie mia tsü, false hope pie mia tsü. U zie mhoko shierei, u kele nu kikecü puo le ba shi, süsü pie se u zie mho Kepenuopfü pu ba di nu, Kepenuopfü die kemo. Kepenuopfü pie uko ki pu kemo süsü pie se Kepenuopfü die idi puketa Jeremia teiu nu sikecü sier. Ezekiel teiu nu shierei, Maika teiu nu shierei si zo. Sidi Maika teiu nu uko se kie si ga, uko sidi themia hako mia chatha kekrüwa. Mia u va chüshü liro, Maika teiu nu siedzekesiko, prophetko. Mia u va chüshü liro, sünu theja pupie sümia tsü. U va chüshü mota liro, süsie u ngumetsü di, mha die kekreikecü, die kesuoko pupie u tsü. Siedzekesiko si vota die. Thie teiu ze kekrei se zo mokecü uko süsü rei lelie vite. Zekaria teiu nu rei sümhiekecü sier. Sükoe kita ga, ketidzü siedzekesiko kikecü puo pu ga, ukoe Kepenuopfü za se di meda, lying in the Lord's name. Kemerie zo. Derei süsü, mhapuorei uko la mhasa mota di mu, sikecü sierketuo pu. Deception seu kikecü puo ga. Hakoha a Khrista we, Khrista di uthuo u se Khrista di pukelie kenhelieketamia idi ketuoko mu ketidzü siedzekesi hakoha kikecü puo chütuo shi ga. Keze di, ukoe u ngo mhatho, they will perform great signs and miracles and deceive many. Isi zo. U ngo mhathoko kekra chütuo. Mu sidi mia kekra sewatuo. Size. Mosa teiu nu, Faro kedi puo kingdom nu. Terhuo, themuyakecüko, süko sürei, Kepenuopfü mhaphro pie Mosa tsükeshü mhie tuo di uko rei, süko sü chülie mo me. Kesuo rei, sikecü chülie vi ba. Themia hakoha se di, deception sikecü siertuo. Medakecü, mia sekecü hau deception does not just involve lying. It involves misinterpreting. Medakecü, mia sekecü hauha, u diepu nu. U pu kekrükecü, misinterpret chükecü. Mhapuo pu keyie lakecüu nu, uthuo u keleu, uthuo u thau chü kemetilieketuo keleu se di Kepenuopfü die pu misinterpret chü lakecü. Deception also includes distorting the truth. Ketho kemo, ketho tuo kemo. Sizü puo pu bata zü. Ketho pu kevapie, pu kevapie. Siwayakecü. Or even omitting the truth. Ketho mu di nu kemoto puo pu batakecü. Deception haikecü siertuo we. Sünu admonition. Pu keba, u admonition ro kikecü puo ga. Watch out that no one deceives you. Zasi hakoha, hai siertuo. Derei Jisu la liro, süko ki rei morosuokecü, meyieko kecü, mu importantko kecü ro kikecü puo ga, menuoliecie, nie ki rei liecie, haikecümia bu nie sewa hiecie. Uko sü le pekemesilie khe, uko sü le, zasiko ki rei sü le pezha salie khe. Süla kimhie morosuo ga, the only way not to be deceived is not to look for signs, but pay attention to the truth of God's word. Ketho kikecü puo shi, sünu u keleu pie sünu khashülie. Mu, mha kikecü puo chü vor di shikecü süsü. Süko sü pie se kerieu chüta mo, süko pie kemeyieu chüwa mokelie süsü te we. Ketho silietuo liro, Ketholeshü phrü morosuote di mu. Ketho silietuo we liro, Kepenuopfü rüsuo morosuote di mu, puo rüsuokecü sü neglect chüwasuote di mu. Puotei hako nu uko, puotei haiketa la, hai di Niepuu rüsuo ba. Derei hai ba di Kepenuopfü rüsuokecü neglect chüwaketuo, re motokecü no situo ba, a situo ba. Uko sü rüguolie khe, uko sü nu rhorhülie khe. Kekreilamonyü Kepenuopfü rüsuokecüu nu, sü pie mhapuorei kemo kemhie, sü pie kenieu chü di, sü u zho chü parta zü metha. U sewaketuo, süsü rümekhruokecü nu, leta tuokecü la. Zasi kenieu kikecü puo ga, increased destructive world events. Hako detail se di va chalie lhote, uko puotei vorketuo nu kepu satuo. Derei verse 6 nunu 8 ketso sikecü kro puo ngulie die. Kijüu nu kimhie vorta, mha kepeka sikecü, thiedzü ki rei rekokecü, mu krakokecü, sikecü shiertuo. Ikecü uko verse 6 mu 8 nunu ngulie. Terhü kechü dzeko, tsiu terhü dze diekrie si phituo. News of war. Terhü ketho. And rumors of war. Diekrie. Terhü dze diekrie. Ketho sünu rei ketho mu ketho kemo. Diekrie sikecü rei kra se lo. Sikecü pu die. Derei süla nie nu kemezhieta hie. Mha süko chü molie kenjü. Derei süu thelau mo. Siro seyie puoe, seyie kekrei puo ze kegei, tsiu kediko huoniehuo perhie sietuo. Siro luki haki pekrie, mu kiü ki shütuo. Derei mha süko pete kemezhieketuo therieko zo. Wars and rumors of wars. Nations against nations. Kingdom against kingdom. Famines, earthquakes. Uko hakoha thie rei ngu bakecü, si phre bakecü. Mu süla, a Jisu pukeba zasi süko sü, hau pu bate sü, sü pu bate sü. Israel mu Palestine nie donu terhü kemeriekecü puo shierta nuo di, cierei pemhelie mo ba zo, derei si bakecü sü pu bate sü, nieko süsü rei sidi rükra le balie vi. North Korea kikecü puo chü be shi, süko sü dze le balie vi. Kiü ki sü vorkecü, haki shierei, mia ra shierei sikecü dzeko sidi sü pu bate sü ikecü le balie vi, mu si süko pete pu bawe. Süko sü kramia shierketuo, süsü pu bawe. Derei sünu Jisu uko bu uko pethakecü, admonition nu kikecü puo ga, do not be alarmed. Nie nu kemezhieta hie. Nie nu kemezhieta hie. Thedzeko sishü liro kiüdi u nou kemezhieta molietuo mu. Derei Jisue pukecü, nie nou kemezhieta hie. Süko chü molie kenjü zo. Chü vor molie kenjü zo. Mu puoe kikecü puo pusa ga, verse 6 nu, the end is still not come. Zasiko zo lo, puotei thelau sü vor moluo, zasiko zoluo. Derei süu thelau mo, sidi Tenyidie nu, süu thelau mo. Tsie terhü kegei kecü sü shierkecü, Third World War shierkecü sü puotei thelau te me. Mo puotei thelau mo lo, puotei thelau puo sü shie vortuo. Hako liro kikecü puo pu ga, therie ki chü morokesuo zasi. Therie ki chü morokesuo zasi kecü ngulie die. All these are beginnings of birth pain. Kemezhieketuo therieko zo. Romiako 8:22 nu Paul-e pukecü, whole creation has been groaning as in the pains of childbirth. Isi die. Chükeshü peteko nuonuo va chü chü di mehi melo bakecü we si ba zo. Uko tsie kikecü puo se zhü shi, kikecü puo ngu be shi, kikecü puo experience zhü shi, thedze süko sü kikecü puo ga, nuonuo va chü chükecü kemhie. Süu teiu nu kemezhie seya, üsi. Nuonuo va chü sü kikecü zasi puo ga, nuo puo penuo vortuo zhüketa, puo zuo pe sü mezhieu ze kese bate. Mu süsü, sure to come, sure to come. Derei sü zasi puo zo. Uko thie ze kesekezhü, ngukezhü hako. Increased destructive world events. Süko sü petse pere di pulie mo shierei, pukeba kemhie, hakoha zasi, Cierei mha puo vor saketuo, mha u kenei puo vor saketuo, nuo puo penuo vorlie liro, penuolieketa sie sü kemezhiekecü rükra motaya sidi nuo süyo süla nunu, puo zuopfü rei puo nei, kikru rei puo nei, si bataya die. Uko kemerüe, süsüwe. Jisu Khrista la vorketuo süla michie pie kemerie ngupie u ngo di nu michie bakecü sü mo derei, u kenei, nu nei phaliekelho tei sikecü puo vorkezhüwe. Zasi seu kikecü puo ga, increased persecution, verse 9 nu. Increased persecution. Kepechü kramieketuo süsü pu ba. Uko Ketholeshü nu mha hakoha phrüshü liro, thesie chü vorketuo dze pukecü sü, cie chü moluo kenuo nu chütuo ikecü kro puorei batuo zo. Derei kekratsa uko cie rei ngu baketa, thiedzü rei nguwaketa, uko sikecü kro puo, sikecü ba, uko süsü si ba. Süla cie chükezhü hau shierei, cie ngukezhü hau shierei, kechükenyü kere, ki sükecü, kedukhri, kengumetsü, siezedzürie keze kengumetsükecü süko sü, kramia parketuo. Sidi puotei re sekecü puo vorketuo. Uko sü nunu le morosuo. Kepechü mu themia siakecü. Kikecü puo la ga, the reason of persecution is because of me, Jisue sidi. A la nunu mia nieko pese, nieko pechütuo. A la nunu nieko kedie chütuo. A la nunu nie nie tesü ze vo nie nie kecütuo. A la nunu nieko siatuo. Because of me, tsü meyie se persecution. Kemiatho la, kedietho la, kemezhie, pechü, kepechü ze kesekecü. Pethakelieko, hanu puo ketsoketha hakoha shierei, uko se kimhie. Peteko mia bu u dukhriwa. Kepele la, mu Khrista la nunu, ukoe sie phre kecümia kecü uko ngulie die. Pitor shierei, Johan shierei kedie chü. Stephen dze si be, mia bu kecie kelhou pie, puo pekhriwa. Paul, Saul, puo nu kedikelie mhodzü. Paul puo nu kedikelie mhodzü. Stephen sidi siate. Jakob shierei, James shierei, Herod bu puo dukhriwa. Thedze nu uko silielieya. Teisonhie, teisonhie. Kijü pete nu, mia 13, teisonhie Khristamia mia 13 u kepele la siazhüya üsi. Kehouki 12, kehouki morei Khristamia, Christianmia buildings, sikecü kehouki 12 teisonhie, sikecü attack chüzhüya. Khristamia mia 12, kemedapie u dadi u bu kedie chü, u tepie kedie chü, teisonhie. Khristamia mia 12 kedie chüzhüyakecü bu. Mu mia pengou-e, teisonhie, Khristamia mia pengou teze se kirapuo vote shi, u dze si mota, teisonhie, sizhüya shi. Sisakelie, Christianmia mia million 340, 340 million Christians. Thechü kekreikecü nu, kijü nu, thechü kekreikecü kepelemia sikecü thu ba. Mu sükoe million 340 kepelemia donu, mia million 340 keretho nu high or extreme level of persecution ikecü seyie nu thu baya shi. Uko North Korea, Afghanistan nuoko, Pakistan nuoko, India number 10 nu ba die, kepechü keretho seyie 50ko donu number 10 nu bakezhü uko sü silie. Süla mia million 340 kepelemia donu sikecü vo thechü haikecü high or extreme levels of persecution seyieko nu baya liro. Sie liro, kepelemia mia thetha donu mia puoe, mia thetha donu mia puoe kepechü ze kese si zhüya shi. Thie uko pete kepelemia mia thetha donu mia puo te. No kepechü ze kese ba mo. Derei nieko mia thethako donu mia puoe mhakipuo kepechü ze kese ba. One out of every eight Christian living in this high or extreme levels of persecution or persecuted nations. Sikecü kemezhie zhüya. India nu shierei a pu se, India cie number 10 nu ba, kijü nu. Kepelemia kepechü kekhotho number 10 nu baya. Sünu ba cha vorta shie. Mu kepechü dze phrü bayakecümia, study chü bayakecümia pukecü, voketa teicie pengouko nu India nu kepechü sümhodzü ki remia sakoketa sü pu ba. Tsiu va Covid kechü hau teiu nu shierei Christianmia ta liro, süko sü pese, süko sü ne kete, kecüca pie u tsü mota. Christianmia mu Muslimmia mu metsükecü seyie puo, India seyie hauha. Süla dzü tsopfhükecümia mu Christianmia ikeshü ki, u tha kerünuothomiako Dalitmiako kra se India nu liro. Süla mha khapie, mha zakecü nu, kecüca zakecüko nu u pese, u ya chü mota, Christianmia bu sidi kemezhie zhükecü dze süsü si ba. Kiüdi ga, Khrista la nunu, Khrista la nunu. Derei admonition, hau kikecü puo ga, a point dieu nunu pukesashü nyü ba. Increased persecution, haikecü shiertuo we, cierei resa shiertuo we. Derei sign dieu ro kikecü puo ga, increased apostasy. Sünunu a admonition nu pukesashütuo. Jisue sü pukesakeshü la, pethakeshü nu. Verse 12 nu, uko sü ngulie die. Sükimia kekra kepele khawatuo, mu huohuo tepie mia tsütuo, tsiu huoniehuo metsütatuo. Siro, siedzekesi ketijü kekra sier di, themia kekra se zetatuo. Verse 12. Siro thezho sanyü kemo kra phiketa la, mia kekra kekhrie meku miemietatuo. Apostasy. Increased apostasy. U kepele khawa di ketho kemo medziketa. Peleketuou kethou khawa di kemo puo medziketa. Sikecü monyü u kekhrieu meku miemietatuo. Kikecü puo la ga, kikecü puo la ga. Kerieu liro kepechü kra miemiekecü la abandoning faith. Persecution nu kra miemiekecü la u kepeleu khawatuo. Süsie u kekhrie mekuketau ro kikecü puo la ga thezho varhokecü, thezho kemo süsü kra miemiekecü, lawlessness süsü ze di their love for many, their love will grow cold. Verse 12 nu süsü ngulie die. Thie, kethou silie di, kethou theze se bakelie. Kethou silie di, kethou nu lhoukelie. Kijüu thuo, kethou pie, ketho mo, idi pu shierei. Kijüu thuo, puo kele kekrei puo se di nu, sü pie kethokecü kemhie, kekreilamonyü, kijü nu kesuo ruopfüu we deceptive. Deception kra mhie tuo. Ketho kemo pie, ketho mhie tuo di se phir mhodzü nu sü di. N bu sü se ketho taketuo. Sidi hanu ketho khawa di, kemo medzitaketuo. N ne kete pie, n pese di, n bu n kepele meliewa di. Ketho khawaketuo, sikecü phir die. Thie India nu bau shierei, Hindumia background nunu Khristamia chülieketako. Süko pechü di u bu u kepeleu khalawa di, Khristamia kepeleu khalawa di, la se Hindumia nanyü nu lertaketuo la. U se, u kedo, hora u pechü. Sikecü dze uko kehoupuorei si phre be. Sikecü pu ba, sikecü pu ba. There will come a time. No mu a kecü rei sikecü tei ze kesetuo mo kishi. Sikecü tei siertuo. Kekreilamonyü sü kra miemietatuo, u kepele khawatuo. U kekhrieu rei mekutaketuo. Kekreilamonyü thezho kemo, lawlessness, sü khothorketa la. Lawlessness puo ca kikecü puo shi, a pu mo shierei nieko rei si pevi se ba. Kekreilamonyü uko süsü ze di lhou bakecü la. Jisu Khrista ngumvüdou Antichrist-u. Haikecü pie puo zho chü di, kemerie chü sierketuo, sikecü uko Ketholeshü nu ngulie, sikecü tei puo vorzhie. Lawlessness, thezho sanyü kemo, süsü cie ki rei remia satuo. Uko thezho sanyü kemo puo ca kikecü puo shi, kediu puo methawaketa seyie puo we. Haikecü nu lhoukebamia, Jisue kikecü puo pu ga, u kekhrieu meku miemietatuo. U kekhrieu meku miemietatuo. Süha te, süla menuoliecie. Lawlessness-u sign puo we. U kekhrieu mekuta zhükecü sü sign puo we. Derei sü ki rei meyie mu morosuokecü Jisu pukethau kikecü puo ga. But he who stands firm to the end will be saved, isi die. Admonition nu verse 17 nu ngulie die. Thela ketso ketho thakeliemia sümia u kelalietuo. Süpuo cau nu thela ketso phie tsolie moketa mia kro puo batalie vite. Kedakelie, pelelieketamia, u kepeleu khawa di, u kepeleu meliewa di, u kekhrieu meku vo di, kenuo phie thelau nu dietho tsolie moketa la, u kelalie moketa tei puo vorzhie. Süe merieko te. Süe merieko te. More merie than living in the midst of lawlessness. Jisue sü pu ba we. Süla thezho sanyüko mo sü sürei kra mimie tuo, mu sü situo ba zo, mu sü kra mimie tuo. Derei sü ki rei merieko kecü. Mu nieko sü preilie morosuo, sünu colie morosuo di Jisu pukebau kikecü puo ga. Puo thela ketso, dietho phie tsolieketuo la, nie tha kemetiliecie. Theze tsailiecie. Phichü nhicu, thie khriesarümia Youth Day chü ba die. Uko khriesarümiako rei hauha le pesüshü morosuo we. Stand firm. Stand firm in the truth. No pelelieketau, silieketau, theze tsa se, sünu tha kemetiliecie, sünu tha kemetiliecie, until the end. But he who stands firm to the end will be saved. Do not abandon your faith. Don't let your love grow cold. Siwaketuo, u kekhrieu bi kemekuwaketuo. U bi kecie sipie u bu u kepeleu khawaketuo, mha kekra u sü kenie. U bie ketha chü, puo thesü re se zhü mu re mimie tuo we. Süha admonition kerieu we, ca seu mu ca dieu la, increased persecution and increased apostasy la. Derei admonition kekrei puo ba, the gospel of the kingdom will be preached in the whole world, isi die, verse 10 nu. Dieliekeviu pie kijü pete nu pu votuo. Uko sü ngulie die. Dieliekeviu pie zatuo, süla uko dieliekeviu pie pukecü, süu sü thie thiedzü ki rei morosuoketa, süu ki rei chü pekra morosuokecü, süki raka rei sünu khasashü morosuokecü, süu süla themia pese morosuokecü, u tei u zha khasashü morosuokecü, themia dze rei sisa morosuokecü, thie sikecü nu ba we. Ca thelau, sign thelau kikecü puo ga, deliberate attempt to mock God's presence. Uko verse 15 nunu phrükeshü liro süu sü ngulietuo. Verse 15 nunu phrükeshü liro, mha va perhu se zoketuo kemetsü chü zokecüu, u die. The abomination that causes desolation. The abomination that causes desolation. Hauha Daniel rei, Daniel thuthe 9 nu süu sü pukecü ngulie. Jisu Mathi nu shierei, Mark nu shierei, Luk nu shierei puketha uko tsiedo süu sü ngu ba. Daniel pukeshü puoe si vortuokecü, mha va perhu se zokecü, kemetsü chü zokecü, sikecü puo vorketuo, puo predict chükeshü süu. Jisu Khrista vorkemo mhodzü, teicie 168, 168 BC ki süu sü tsiliete. Kimhie di ga, teicie süu nu, Antiochus Epiphanes ikecü kedimia puo, Romi kedimia puo sier. Mu sidi süue sier di sie Zeus tsü rüsuo di, Jerusalem rüsuokiu nu, mu Jerusalem rüsuokiue Judamia la thechü kemesa tuote rüsuoki hauha. Derei hauha, Kepenuopfü sikemo kedi hauha we, Zeus rhou selie di, sü rüsuokecü la nunu thevo puo selie di rüsuokiu nunu dukhrishü. Mu Judamia la liro, thevo sü khunuo kerhuko donu kerhutho. Süla puoe uko pesekecü, sikecü chütuo di nu. Mu uko la liro, hau te, mha va perhu se zoketuo, kemetsü chü zokecüu liro, Judamia la ro hau te. Uko kemesa rüsuokiu nu, mha kekrei seler di, sünu sü, morei thevo khunuo kerhuko seler di, rüsuo chükeshü süu sü. Antiochus Epiphanes-e Zeus rhou rüsuo di puoe teicie 168 Jisu penuo vorkecü mhodzü süu sü chüshü. Daniel pukeshü sü sünu tsilie. Süsie uko Jisu penuokelie sie, teicie 38, 38 AD teiki, Emperor Caligula ikecü puo sier. Mu themia hauha shierei, puo thuo puo rüsuo, puo thuo puo pie kemeyie di, kemeyie sekecü, puo thuo puo rhu se, puo thuo puo ngu pie puo neithorkecü, kedipuo üsi. Mu themia hauha sier di sie, puo thuo puo statue keciemerhei puo puo thuo puo rhei nunu chüpie selie di Jerusalem rüsuokiu nu shütuo siekecü, thedo shikecü puorei chükecü, pu, mha hakoha, mha va perhu se zoketuo kemetsü chü zokecü, dorhü, süko sü pu ba. Derei vor di Jisu pukecü tsiedo pukeba hauha rei tsilieketa, uko süsü ngulie. Jisu penuokelie sie teicie 70 cie, 70 AD cie. Herod kediu nhü pukeshü, chükeshü rüsuokiu, meyie Jisu thapie puo pethakelieko kieketha, tsiedo thapie kieketha süsü. Rüsuoki süsü, Rommia chüpahimia bu rüsuokiu pete peka perowa ikecü ngulie. Hau teiu nu Titus ikecü emperor kedipuo kekuo se ba. Mu themia hauha, rüsuokiu peka pero tsiwa ze, puoe rüsuoki chüu nu, rürhoketa chüu nu, puoe terhuo merhei puo kecie, idol puo selie sünu seshü. Mu sidi rüsuoki nu se rüsuo chükecü mhanyako, süko sü pete pielieta. AD 70 cie Jerusalem rüsuoki rürhoketa hauha thedze nu, uko Khristamia dze nu shierei, kijüu dze nu shierei, hauha meyie se kecü uko süsü ngulietuo. Jisue hau chüketa mhodzü puoe pu thate. Mu puo puketa hako, kecie hako puorei bu kemho se baliro, kecie kenie bu kemho se ba lho di pukeshü süsü vor di AD 70 cie tsilie. Derei Jisu pukeba süsü, cie rei chü salie, cie rei chü vorketuo nunu. Thie uko thedze nunu silie, thedze nu, süko predictionko tsilie zhü, derei cie rei chü sa vorketuo sikecü kro puorei bawe. Uko Thessalonia kenie, 4, Pesikeshü 13, 14, 15 süko nu ngulie die. Khrista ngumvü do puo sierketuo, Antichrist puo kemerie chü sierketuo dze pu ba die. Mu süe sier di nu, puo thuo puo merhei, süsü pie se Kepenuopfü rüsuo zhü süu nu, themia bu puo rüsuoketuo. Yalie mo, mia kemvü chüpie mia pete bu puo rüsuoketuo, sikecü puo sierketuo, uko Ketholeshü nu ngulie. Uko süko sü dze rei kepu sa votuo we puotei vorkezhüko nu. Hauha chü saketuo baluo. Mu süla sikecü tei puo vorzhü we. Derei point pengou thela hau kikecü puo, puoca kemeyie ro kikecü puo ga. The point is that a day is coming, or is now here to some extent, when Satan will deliberately attempt to mock and deny the reality of God's presence. Kepenuopfü rüsuoyakecümia, kerhei Kepenuopfü rüsuoyakecü süsü, Satan-e ler di süsü kenyükecü, süsü birhowatuo, sü pekawatuo kecü, puoe sikecü chü sietuo. Kepenuopfü rheiketuo rüsuo mo di, mha kekrei rüsuoketuo. Sikecü siertuo. Mia puoe sier di, mia pete bu puo rüsuokecü, puo rüsuo nyükecü, sikecü chü siertuo. Ukepenuopfü presence, Ukepenuopfü rheiketuo, Kepenuopfü Yahweh presence süha ketho mo. Sü kemeda, sü kenyü chükecü, sikecü tei puo sierketuo pu ba. Derei sünu Jisu kepetha kikecü puo ga, admonition kikecü puo ga, be on your guard and do not trust him. Do not put your trust in him. Sünu nie pele hiecie, isi zote. Ketijü siedzekesiko rei pele hie. Derei hai sierketuo Antichrist sierketuo shierei pele hiecie, pele hiecie. Süsü pu bate, do not believe. Verse 23 nu. Jisu vorketuo teiu puotei süzau si mo. Mu puo Jisu puo thuo rei si mo. Derei puo vorkecü mhodzü kimhie tatuo shikecü uko Ketholeshü nu haikecü kro puo ngulie we. Mu süu süla Jisue tsiedo n bu mu a bu mhakikecü kro puo nu rholie morosuo shi, colie morosuo shi. Mhakikecü kro puo nu mia bu u sewasuo shi, haikecü bu u sewasuo shi, haikecü bu u tesüwasuo shi. Süsü pu ba we. Sünu khrukhre balieketuo we, sünu khrukhre balieketuo we, Jisu Khrista geinu ze teisozha haikecü vortuo. Mu teisozha hauha pfüthe di nu pupie kezhü kemerüu nu lelieketuoe Jisu Khrista pelekelie nu zo. No thie Jisu Khrista pelelie di Ketholeshü nu pupie keba hakoha ki vortuo shikecü dze pupie keba hakoha phrü, hakoha rünyü di, a we khrukhre bate, a we puo pele bate, sizo shierei a we a siedze kenyimia puo te, ikecümia puo chütha mo, mu puo pele mo di, hakoha le pie michie, hakoha bu n kede, hakoha prei ikecü thau nu ba ga. Jisu Khrista peleliecie. Puo liepie n kelakelieu chüliecie. Sikelie nunu pupie keba hakoha kimhie vortuo shikecü zasi hakoha n la puo ca nyiko lietuo. Mo liro michie di lhou ba zhü zhie liro, puo ca nyi di thesie vorketuo zasi hakoha chü molie kenjükecü zasi, mu süsie vi thedze chükecü dze, sikecü vor tuoketuo nu, no sünu kemerü nyi tuokeliemia puo chü di keze, u kemerü kenyimia chü di, keze puo rüsuo, keze puo la puo ba khe. Niepuu bu japie pete tsüshülie. Uko hai di Sundayko nu kepu voketuo la shierei nie kecha teiki hieko la cha balie. Uko keze di Kepenuopfü die, puotei thela tsa, kikecü puo pu be shi, süko sü shierei si pesü sa di, puo la vorketuo süsü merülie kelho chü. Kelhou hau nu, u kelhou hau nu kelhou teiu bu shierei puo ca nyi, mu sie kelhou teiu bu shierei puo ca nyikeliemia chü thienyü Niepuu bu jashülie. Thelau nu a kecha chüshütuo. Kemerü siedze pie nieko tsükeshü kekhrie Kepenuopfü, n nuou Jisu Khrista geinu hieko bu hieko kemerü nyikelie la n pezie we. Hieko thie no chükeshü kijü hau, phouma, kephouma, puotou kemo, ketho kemo, kephouma zhorüli süko sü bu puo perhupfü baketa kijü hauha, no sietse nu vitsi di chükeshü, n kele puo, Niepuu Jihova, vitsikecü kele süsü se chükeshüu rüzapfü baketa hauha ngu di no, n nuou Jisu Khrista ketse la pie kijü hauha rhalieketuo la, hieko kelalieketuo la, kephouma nunu hieko süphrashüketuo la, no n nuou Jisu Khrista ketseshü we. Thie süla puo geinu hieko bu hieko kemerü nyieliekevimia chüliete. Hieko tsiedo Niepuu Jihova vor di n die phrükeshü mu n die kezakeshü hako nunu, no la vorketuo tei penuo thor baketa zasiko Niepuu hieko mhodzü meyiemeluo pfükeba, hieko tsiedo süko sü kepu, hau ra kepu lalakecü, sikecü tei rei chü di ba. Derei hakoha n die we. Süla Niepuu Jihova, hieko bu no la vorketuo tei penuo baketa süsüla, rhorhü balie nu kecü, dodzü pfü balie nu kecü, michieta hie nu kecü, ketho nu thalie morosuokecü, n dieliekeviu pie se pu zhü zo morosuokecü, o Niepuu mu ketho kemo bu hieko se, seta suokecü, no süko sü pie se hieko peco lakeshü la n pezie we. Tsiedo Niepuu Jihova, n die kepukelie, rünyükelie, ketse tsali nu n rüsuokelie, hieko nunuko se n ki phrakelie, hieko nu donu le pete Niepuu no si ba we. Niepuu no hieko khruohishü di, hieko bu n khrie n rhu di lhouliecie. Hieko kelekemedo, hieko kelhou rei chü kemesa di hieko tsü lashü di, hieko bu no mesakecü kemhie di mesa di lhoulie. Mu Niepuu Jihova siedze kelhou hauha, lepie hieko nou mvü di. Tsie ngukezhü, tsie se dzükecü, hakoha n geinu pukeshüko, hie mhi ngu nu Niepuu no chütsishükezhü süko sü ngu di, hieko bu n thezie di n rüsuoliecie. Hieko bu n si saliecie, hieko bu ketho si saliecie. No hieko khruohishü di hieko bu puotou kecüu mu puotou kemo, ketho mu kemedau sikho kekreiliekevi, n kinu kevor ruopfü mhasi süsü pie hieko tsüshücie, hieko puotei haikecü nu sikecü rünie se morosuo bawe. No sikecü pie se hieko tsüshücie. Miapuorei bu medo kephi nu teleta hiecie. No Niepuu thachü kebamia, u nou meku baketamia, ruopfü kitsa cie sietuoketamia, Niepuu no kehoupuorei si ba, no süko sü nyüshü, süko sü nu pushü, no süko sü phou pie sie lashücie. No süko sü memhi pie di, u ze, u bu la sierkelie chücie di chaya we. Hieko Niepuu Jihova, n khremerü, hieko n pele di lhoutuo we. Tsiedo Niepuu Jihova hieko n die nunu sikelie, n rüsuokelie hauha ze di sünu hieko khakesa lashüya we. No khruoshücie. Hieko hai di n medo liro, diobado kesa puo nu lalietuo. Diobado hau nu, mha kikecü puo hieko mhodzütsa ba shi, hieko si tso mo, derei no pete kesiu we. Hieko mia puopuo kecü kelhoupie n pele lashücie. Niepuu no n thuo hieko ze voshücie. Kesia khrüku nu tuo vo morosuo rei, no süu nu hieko ze voshücie. Mha kere ze kesekecü chü morosuo zo shierei, no süu nu hieko ze voshücie. Tirti khrie perhie morosuokecü ho ba liro, süko sü perhieliekevi kekuo rei pie hieko tsücie. Morei Niepuu medo liro, no süko sü chüpie hieko therüshü di, hieko bu Niepuu Jihova chü mhiekecü chau nu rei tuo vocie. Derei peteki rei Niepuu hieko bu n khremerü di diobado hau nu la vokelie chü thienyü, kethezie thetshe theru pete pie n tsüshü di Jisu Khrista kelakelieu za nu chashüte we. Amen. Niepuu bu japie pete tsüshükelie chüte.